Hiç yorma kendini. Bu da büyük. Çok büyük, çok. Sen çek. Baba sen fileyi ver bana, sen kameraya al. Büyük, o da büyük. Onu da çekti şöyle. Az önceki gibi. Üzülme gittiler. Yok gitti aşağıda. Ha. Yine fırladı. Öyle düştü ya. O poşet. Çok ağır bu. Baba şuna bak be. Otur lan, yorma kendini ha. Çök. Bunu da koy yere. Boşaldı. Gelir sen çek. Sağa kaydı. Acayip bize doğru yüzüyor. Kamış da ağır. Zor oluyor. Çok beni. Kalamayı var etsin. Ver kalama alsın, yok. Kalama alsın, yol istersen. Bırakırsın gider. Zeytin abi. Zeytin. Sen gösterme kendini. Sen de. Büyük iyi maşallah. Pardon. Hoş. Çok güzel. Biraz daha götür. Zeytinyağı. Seninkini atmadık değil mi? Atamadık ya. Onu zeytin yapalım. Yeter.